Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab nyob rau hnub no peb rov tau tig los sib ntsib koom ua ke nyob rau ntawm kuv tshooj huab cua no dua ib zaug ntxiv. Es peb rov los sib ntsib koom ua ke nyob rau hnub no, kuv kuj rov qab npaj tau ib zaj kev tham hais txog ntawm tus tub xeeb ntxwv txoj kev npam uas ua rau yawg na. Mas zaj no tej zaum nws kuj yuav yog ib zaj qub dab neeg lawm thiab xwb, tiam sis rov qab muab coj los kho tham rau peb sawv daws mloog. Feem coob mas yog peb cov me nyuam txheej tshiab niam no muaj ntsis tawv ncauj uas tsis tshua fwm tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawm. Es xav tias yog rov qab muab zaj no rov qab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog, qhov twg zoo no los peb khaws coj mus yuav coj nyob rau peb lub neej. Qhov twg tsis yog tsis muaj qab hau dab tsi lauj no los xam hais tias yog ib txoj kev tham pem rau peb mloog luag caij luag nyoog xwb. Es muab mloog tas mus no los tso pov tseg, tsis txhob khaws ua kev cwb nyeej ua kev ua cai mus ua plaub ua ntug nrog rau ib leej tug twg na. Zaj no ces cia kuv muab pib thiab tham xws li no. Nyob rau txheej ntuj qub qab thaum ub ntawd lawm, peb txawm muaj ib tug yawg peb hu ua yawg Nom Huas no na. Peb tus yawg Nom Huas no mas yeej yog ib tug laus lawm ntag lauj, txij li yus paub thiab xeev xwm los. Peb tus yawg Nom Huas no nws kuj yug muaj tub coob coob nyob dai nws qab vaj tsib taug na. Koj tuaj kiag ib cag tim no ntsia mus ces tag nrho ib nyuag koog tsev ntawd ces yeej yog yawg Nom Huas cov tub cov nyab uas yog cov yawg yug kiag xwb ntag os. Ces sawv daws mus liaj mus teb lawm los yeej cia tus yawg Nom Huas no nyob rau hauv tsev saib xyuas tej tub nyab tej vaj tej tsev nthe tej me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv hauv vaj hauv tsev. Ho tej tub nyab ho los txog vaj txog tsev los tsis hais tus yawg Nom Huas nrog nyob lossis cov tawm tsev los ib yam nkaus. Tus twg ho npaj tau tej pluag zaub qab los yeej qee ntshis rau me nyuam nqa tuaj rau yawg Nom Huas noj. Tej tug ho uas tua tau nas tau noog no los txog ntua ces yeej faib hlo rau me nyuam nqa tuaj rau yawg Nom Huas. Mas cov tub cov nyab yeej hlub hlub yawg Nom Huas kawg nkaus li os. Ces yawg Nom Huas mas lub caij no kiag mas nws yeej yog ib tug laus lawm, nws mus ua tsis tau teb, tiam sis mas yawg Nom Huas mas yog ib tug neeg uas nyiam nyiam ntais riam ntais txua ntau riam ntau txua faib rau tej tub nyab tej kwv tij neej tsa sawv daws tau siv li ntag lauj. Mas yawg Nom Huas yog ib tug uas ntaus tau riam zoo zoo nkauj ces cov kwv tij sawv daws nyob rau hauv zos no yeej pheej tuaj mus thov kom tus yawg Nom Huas no ho uas ntaus riam pub rau sawv daws siv. Tej tug lawv txawj xav lawv kuj nqa me ntsis nyiaj tuaj rau yawg Nom Huas. Tej tug ho tsis muaj nyiaj no los kuj mus nrog tej tub nyab lawv ua teb li ib tug zog ob tug zog tej ntawd. Ces yeej pheej ua li ntawd ua ntu zus los mus na. Txawm poob los rau ib xyoos ntawd ces yawg Nom Huas los nws yeej laus lawm yeej tsis tshua muaj zog ntaus lawm, tiam sis mas kwv tij sawv daws tej tub nyab pheej thov thov thiab ces pheej lam ntaus, ib hnub no nws ntaus tau ib nyuag rab riam xwb los nws maj mam ntaus nws tuj tawj tuj tawj nws ua kiag lub niag tsev lwj hlau rau ntawm nws qab tsib taug ne. Ces nws yeej khob nws tuj tawj tas hnub li no na. Ces muaj ib hnub niag ntawd ces niag tav su nrig ces nws txawm muab rab niag riam ntawd kho kho ntaus ntaus twb yuav tau, tiam sis nws xav hais tias muab kho kiag kom tau tso, ib me tsam hnub qaij ntxoov ntxoo los luas ces muab ceem rau lawv mus teb los no ces lawv yuav los nqa, ces muab kho kiag rau kom tau. Ces thaum no mas niag twb tav tav su tshav tshav kub ntawd lawm ntag, ces yeej tshaib tshaib plab lawm thiab ces xav tias kho tsuag tsuag kom tau tso yuav so. Ces yawg txawm tsis tshua uas muab rab niag riam ntawd coj los mus hlawv lawm thiab los mas pheej tej laus hais tias pheej muab uas qwv roob rauj rau kom uas nws ceev ceev nws zoo zoo thiab tej roob rauj uas koj muab ntaus ntaus qawj su ntawd nws tsis sib luag ntawd na. Ces pheej twb zoo qwv zoo zoo kom cuag tshiav es tsis txhob muaj hniav rauj no lauj. Ces txawm kho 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 ces xyov yog yawg tuav tsis ncaj uas rau hauv tus ciaj hlau lawm los xyov ua cas ces rab riam txawm cia li teb dhia rhees ntawm lub thaiv ntawd tuaj mus ces xyov yog dhia tuaj chob los dhia tuaj nplawm li no na, mloog tsis tau li ces tib teb ces hnov tuaj mus nrov nphooj rau uas yawg qhov muag xwb os. Ces ua rau yawg qhov muag fo ntais tam sim nyob luag vau nyob luag ntog rau ntawd ntag na. Ces yawg ho maj mam nres nres tau tus kheej kuj tsis vau ces cia li tsis pom kev li lawm ntag lauj. Qhov muag fo ntais tam sim ces mob ntsim txhi xwb, xyov yog tej niag hluav uas hlau ntawd nkag rau hauv lawm los xyov yog ua cas li na. Lam yog hais tias ho rauj ib sab thiab xwb mas, ho raug ob sab tib si, tiam sis ib sab mas tsis mob heev, ho ib sab ces mob heev li ntag lauj, txaus nkaus nyiaj li ntag, kua ntswg kua muag ces si pes laim tam sim li ntag os. Mob dhau heev lawm ces yawg maj mam xuas qhov nyuag ntawd los rau pem tsev no, tshuav ib tug nyuag me nyuam tub xeeb ntxwv, yam keej los ntshe tsuas muaj li 4 xyoos xwb pob, hais lus twb tsis tau meej heev no ne. Ces yawg nkag nkag los txog rau pem tsev no ces txawm los hais rau nyuag me nyuam ntawd tias, Me naib, haiv qhov dej los rau yawg ntxuav qhov muag seb ua cas paug yawg qhov muag tas yawg tsis pom kev li lawm. Ces nyuag me nyuam ntawd txawm mus muab lub nyuag tshob ncav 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 muab khab teeb tiag taw ces hais tau ib nyuag qho dej rau hauv lub nyuag tshob plhoj taub thiab xwb no los rau yawg uas Nom Huas, ces yawg Nom Huas txawm muab ntxuav yawg qhov muag ntawd na, ntxuav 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 ces yawg qhov muag yeej tsis txawj zoo tsis txawj pom kev los li lauj. Ces tshaib tshaib plab ces txawm hais rau nyuag me nyuam xeeb ntxwv ntawd tias, Me naib, koj puas hais tau mov rau wb noj? Koj hais tau mov rau wb noj no ces koj hais mov wb noj, koj hais tsis tau no ces koj khiav khiav lawm ua tom ua Vam es hais kom Vam tuaj hais mov rau wb noj, tshaib tshaib plab li. Ces nyuag me nyuam ntawd mus ncav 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 ces daus tsis cuag cov niag mov pem tsu los lawv muab daus noj tshais thiab daus ntim su coj mus rau tom teb lawm thiab ces tshuav me me puag hauv uas qab pau tsu lawm thiab xwb ces daus tsis cuag ces txawm khiav qhov ntawd mus rau tom ntej mas yog ib tug nyuag tub hlob ib tug tub hu ua Vam no twb loj lawm thiab, ntshe yog muaj txog li 6 xyoo los 7 xyoo zaj ntawd lawm pob. Ces txawm mus hais niag Vam ntawd tuaj ces niag Vam ntawd txawm tuaj hais mov rau uas yawg Nom Huas thiab tus nyuag tub xeeb ntxwv hauv tsev ntawd nkawd noj. Nkawd noj tag ces txawm muab ntsaig mus cia. Ces txawm nyob ntawd los ces tsaus ntuj na, cov tub nyab thiab tus tswv riam ntawd los mus txog ces los mus ces yawg Nom Huas ces zaum tib pob ntawm ntug cub nqus yeeb thooj dhib dhib dhub dhuj rau ntawd xwb. Ua cas raug qhov muag tas qhov muag dig tas tsis pom kev li lawm lauj, seb paub tshuaj no ces muab tshuaj los nawb. Ces tus tub los saib kiag ces ob sab qhov muag ces o o o o o nkoos lam ho liab ploog xwb. Maj mam muab ntiv tes ntxi kiag li no saib rau lub ntsiab muag hauv los, liab ploog ua txos ntshav thoob tag lub qhov muag li lawm. Lub qhov muag ces hais kiag tias yeej tsis pom lub uas dawb thiab yeej tsis pom lub dub li lawm no los mas liab ploog cuag li qhov muag twm es thaum qhov muag twm hlav ntawd lawm xwb na, tsis pom dab tsi li lawm lauj. Ces thiaj li los mus noog cov uas niam hlob niam ntxawm thiab cov niam pog uas paub paub tshuaj ntsuab ces lawv kuj liam muab tshuaj ntsuab los mus qhwv qhwv rau kuj tseg qhov mob mob ncu ncu cuag lub txim taws tseem nyob hauv ntawd lawm thiab. Tiam sis mas qhov uas tsis pom kev thiab qhov uas khaus khaus ntawd ces yeej tseem nyob rawv yeej tseem xav xuas tes tsau tas li li na. Ces kho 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 ces qhov uas mob mob khaus khaus, qhov uas ntsim ntsim ntawd kuj zoo lawm, tiam sis qhov muag ces sau tas li na. Ces ob lub qhov muag ces li dig tag nrho li lauj. Tsam no ces yawg Nom Huas mus tsis tau qhov twg li lawm ntag los as, nyob hauv tsev xwb xwb li ntag. Yuav mus tawm rooj xwb los twb nyuaj ces yawg nyob yawg hauv tsev tib tug dig muag tsu. Ces txij ntua li ntawd los rau nram qab no ces yawg thiaj li tsis ntaus riam ntaus txuas rau kwv tij sawv daws tej tub nyab sawv daws tau siv lawm. Ces txij li ntawd los niag yawg Nom Huas no txawm ua tus niag dig muag tsu no ces tawm rooj los lawv lub niag tsev ces nyob ho nyob rau hauv plawv zos thiab. Yuav mus rau puag tom hav xub tsuag puag tom hav zoov li thaum uas qhov muag tsis tau dig ntawd ces mus tsis tau lawm lauj. Ces cov niag tub nyab lawv thiaj li tuaj thaiv, muab ib co niag qub cuam nqeeb coj tuaj thaiv tau ib qho nyuag chaw ua dog ua dig rau ntawm uas qab tsib taug npuab rau nws sab niag lwj hlau sab tod ntawd na. Ua qhov nyuag chaw ntawd rau uas yawg Nom Huas ces cab yawg Nom Huas tes mus mus los los ob peb lwm ces yawg Nom Huas cwj qhov chaw, swm qhov chaw ces nws pheej tuaj tawm rooj rau ntawm qhov nyuag chaw uas muab cov nyuag cuam nqeeb coj los thaiv ua dog ua dig ntawd. Ces yawg Nom Huas yeej pheej tuaj tawm rooj rau qhov nyuag ntawd xwb os, yeej mus tsis tau deb qhov twg li lawm ntag na. Ces txawm nyob lub niag caij ntawd los txog rau thaum uas lub niag caij sawv daws tab tom mus cog pob kws zom zaws no los mas ntshe yuav yog lub niag caij uas 5 hlis ntuj ntawd pob. Lawv txawm mus cog pob kws ces cia uas tus niag me nyuam tub pheej niaj zaus cia nrog yawg Nom Huas ntawd nyob. Tab sis mas ntu nyuag no ces nws twb ho loj paub tab lawm ces tej niag khoom siv los lawv kuj muab tso qis tso ze ces nws kuj muab cuag lawm. Lawv yuav mus teb los lawv yeej daus kiag mov txawb rau pem tej txee ces yeej qhia rau tus me nyuam tub hais tias ib me tsam tav su yawg neb tshaib plab no ces mov nyob no zaub nyob no na, muab tsaws rau yawg neb noj. Lawv yeej pheej ua li ntawd rau ces tus me nyuam tub no yeej ua ua tau lawm na, ces pheej cia yawg Nom Huas nrog rau tus me nyuam tub ntawd nkawd nyob rau hauv tsev. Thiab ib tug nyuag tub hlob, tus nyuag tub uas kuv hais tias puag ta tuaj hais mov rau yawg Nom Huas nkawd ob txiv tub ntawd noj na, es niag hu ua Vam ntawd na. Niag Vam no mas niag tub nyab ntawd yeej cia nyob rawv hauv tsev es uas hnub qaij nroos ces pheej kom nws ris dej los rau hauv tsev, lawv los lawv tau ua hmo tej lauj. Nws nyob ces nws ho tau uas muab dej rau nyuj haus lauj. Niag tub ntawd mas nyiam nyiam nyuj sib nraus ces pheej kaw nyuj sib nraus thiab, thiab pheej kom uas txhoov zaub rau nyuj noj thaum tav su lauj no ces niag tub Vam ntawd ces pheej nyob hauv tsev. Ces lub caij no sawv daws maj maj ces nws cov niag phooj ywg uas niaj hnub nrog nws ua si ntawd lawv mus teb tag lawm. Ces tsuas tshuav tus niag tub xeeb ntxwv uas pheej nrog yawg Nom Huas nyob ntawd thiab niag tub Vam nkawd ob leeg ces thiaj nyob ib nyuag koog tsev ntawd ces yawg Nom Huas los cem cem tsis pub niag tub Vam no mus lees ua si rau ub rau no thiab, tsis pub mus yos deb thiab no los mas. Ces niag tub Vam no pheej tuaj nrog uas niag me nyuam tub xeeb ntxwv me uas nrog yawg Nom Huas nyob ntawd nyob ua si. Ces nyob yawg Nom Huas mus tawm rooj ces maj mam nrig tus nyuag pas tuj tauv tuj tauv nqis hav ntawm qhov nyuag mom kaum ntawd rau nram lub tsev lwj hlau ces nws nkag rau hauv qhov nyuag muab cuam nyuag nqeeb thaiv rau dig hauv. Ces nyuag tub Vam no tuaj ntsia ces ntshe nws yeej pom uas tus yawg Nom Huas no mus tawm rooj hauv muaj ob peb zaug lawm na. Ces niag tub Vam no txawm muaj lub siab siab phem no na. Niag tub Vam no txawm cia li uas mus nyob rau sab tod ces muab ib tug nyuag me nyuam pas me me ces pheej cev mus tshuj rau uas yawg Nom Huas caj tw. Ces yawg Nom Huas xav hais tias ntshe lub niag tsev lawv thaiv tsis zoo es ntshe tej niag nqeeb lauj, tej niag pas, tej niag ncau tej chwv, ces yawg Nom Huas pheej cev tes los xuas, xuas tsis tau. Yawg Nom Huas zaum twj ywm tso quav rau ntawd los niag me nyuam ntawd pheej los muab tus pas ntawd coj los tshuj yawg Nom Huas tej caj tw, hais lo lus tag hais tias pheej los tshum yawg Nom Huas tej noob qes no los mas. Ces Nom Huas txawm ua ob peb zuag tsis tau ces niag tub ntawd txawm khiav. Ces yawg Nom Huas kuj tsis hais dab tsi thiab, vim tsis paub tseeb hais tias yog neeg los yog dab tsi ne, ces kav liam thiab. Ces txawm los nyob dhau hnub ntawd los mus na, kaj ntug rau rau tag kis ces niag tub ntawd rov qab tuaj ua li ntawd rau yawg Nom Huas dua no na. Ces pheej tuaj ua li ntawd rau yawg Nom Huas ces ua ua ces ua ntau thiab ntau ces niag tub no txawm tuaj dab ros no na, txawm tuaj dab ros ces niag tub txawm luag ces txawm khiav los tom no. Ces yawg Nom Huas tias, Me naib, tub Vam, puas yog neb na? Yawg tso quav na, txhob los thab thab yawg, kav tsij khiav deb deb. Ces luag khiav rau puag tod lawm. Ces ib ntsis los ces pheej tham pheej luag rau niag yau uas yawg Nom Huas niag tub xeeb ntxwv uas yawg nrog nyob ntawd, xav luag tshaj yom, pheej hais li ntawd. Ces yawg Nom Huas yeej paub hais tias ntshe niag tub Vam no txhob txwm mus xauj yawg Nom Huas tawm rooj los yog li cas. Ces yawg Nom Huas thab niam quav ntsej thiab. Ces ua ua ib tsam hnub qaij nroos ces yawg Nom Huas txawm pheej mob plab txuj txem ces rov qab mus tawm rooj rau nram qhov nyuag chaw cov niag tub nyab thaiv nrad dua. Mas raws li cov tub nyab hais mas lawv yeej muab thaiv zoo zoo lawm thiab no na, lawv yeej muab kiag ib cuam no rov kiag hauv los. Saum no ces mas muab cov saum no rov rov rau hauv ces yeej ntom ntom zoo zoo. Yog neeg dhau mus los neeg tsis twb zoo tab meeg xauj ces yeej tsis pom hais tias muaj neeg nyob hauv no thiab os. Tiam sis mas niag tub Vam no nws yog thwb niag neeg tawv, niag neeg tsis paub tab tsis paub kev cai dab tsi, tsis fwm tej laus ces nws cia li mus muab cov niag nqeeb ntawd nrug kiag ib nyuag qho li no ces muab kiag tus nyuag nyuam pas coj los xiab rau ces niag nqeeb ces khoob luj tiag los pob. Ces nws thiaj pheej mus muab me nyuam pas tshuj yawg uas Nom Huas caj tw zoo li ntawd no. Los rau hnub no, los rau tog tsaus ntuj no ces yawg Nom Huas nkag rau nrad lawm ces niag tub ntawd, niag tub Vam ntawd na, rov ua li qub no na. Ces niag tub Vam mas niam luj luj ncia dab qev ces tsam no yawg Nom Huas paub hais tias yog niag tub Vam lawm lauj. Yawg Nom Huas thiaj li cem hais tias, Vam, koj tsis tau loj koj tsis tau paub tab kiag los cas ne? Ua cas luag tawm rooj xwb los koj pheej yuav tuaj ua li koj rau luag, tsum kiag na. Ces niag tub Vam mas luag luag raws li tus tub yau uas yog Nom Huas tus xeeb ntxwv nyob pem no mas tus tub yau ntawd qhia hais tias niag tub Vam ntawd mas luag nto luag nto mas niag luag ntxeev tiaj ntxeev qaum mas luag ua qaub ua qais mas los nrad los rau pem qhov rooj mus kaum pem no twb los tsis tau no na. Ces yawg Nom Huas tawm rooj tiav tag, yawg Nom Huas los txog rau pem no los niag tub Vam mas tseem luag tas zaj tas zog vau kawv kus li ntag. Tsam no ces yawg Nom Huas npau taws, yawg Nom Huas thiaj cem rau niag tub Vam ntawd hais tias, Vam, koj niag tseem me me es tseem yuav xyaum hais lus xwb los cas? Twb luaj li koj ua cas koj tsis paub kev cai dab tsi li na? Es luag tej laus mus tawm rooj xwb es koj yuav ua dev, yog koj yuav tos noj koj yuav tos khaws los cas? Tseg ces tseg kiag ntag na, koj tsis tseg txij no mus koj tseem pheej los thab kuv, pheej muab pas los tshuj kuv li ntawd thiab ntag ces kuv yuav hais rau koj niam koj txiv ntag lauj. Ua cas koj twb loj loj los koj tsis xyaum tsim txiaj, es pheej xyaum ua niag liam ntsuav li koj? Yawg Nom Huas twb muab nws tsawm los nws mas tsis quav ntsej yawg Nom Huas tej lus mas nws mas luag ua qaub ua qais ua niag rhuav plhu ntsuav li ntag. Ces ib me tsam ntawd cov tub nyab lawv los teb los zom zaws ces yawg Nom Huas npau taws chim heev lawm na. Ua cas tej me nyuam xeeb ntxwv no nws yog tus kem deb qhov twg los tsis? Twb yog yus cov niag tub cov niag me nyuam xwb ua cas yuav mus tawv saib tsis taus yus tus laus dig muag luaj li, yuav los muab pas tshum yus luaj li. Ces yawg Nom Huas thiaj li piav qhia rau niag tub hauv tsev tias, koj mus hais rau tus tub no na, nws tus tub Vam no mas xuab dhau heev lawm. Hnub no kuv tawm rooj mas nws muaj muaj plhus mas kuv mus tsawg lwm mas nws mus tsawg lwm li ntag, cuag li dev yuav tom khaws li ntag. Yog tseem pheej ua no ntxiv thiab ntag ces kuv yeej tsis zam txim rau li ntag lauj. Hais kom nkawd ob tug ua niam ua txiv nkawd ntswj pob ntseg rau na. Dhau no thiab ces kuv yuav txwv tsis pub tuaj tsuj tej av hauv vaj loog no li lawm ntag. Ua cas twb loj loj los tsis paub dab tsi li. Ces tsam no yawg Nom Huas muab qhia no ces tus niag tub uas ntxawg yawg Nom Huas nrog nyob ntawd tus tub ntawd thiaj li piav ntxiv rau tus tub ntawd hais tias, txiv, yog li yawg hais kawg los mas, niag Vam es xuab xuab xwb los mas. Thaum twg yawg hais tias nyob twj ywm yawg yuav mus plob no ces niag Vam ces twb npaj rawv ib tug niag pas ntev li ib nyuag mev no ces niag Vam twb mus muab lub niag tsev uas yawg tawm rooj nrad ntshab qhov niag nqeeb ntawd khoob lug ces niag Vam pheej muab niag pas ntawd cev mus tshum rau yawg caj tw ntag mas yawg thiaj cem cem Vam, Vam thiaj tseem luag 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 vau kawv kus luag nto luag nroj nrad nce toj los xwb. Muaj tiag ntag, muaj tiag. Thiaj li ncaj qha mus rau tom niag tij laug tsev ces niag Vam tseem sib zog ntsos ua dau cov niag dej hauv lub niag qab yiag tawm coj los mus yuav tov zaub npua pub npua. Ces tuaj txog ntua tab tom niag tij laug los txog ntua thiab ces thiaj piav qhia li uas yawg Nom Huas piav ntawd rau niag tij laug tag ces niag tij laug thiaj li tias, Vam, tso koj thoob zaub npua tseg ntawm koj soj, koj tus nyuag dev dag ntawm koj. Ces los txog ces niag tij laug thiaj li muab noog ces niag Vam hais tias yog kawg, twb yog tsis tau pom dua uas yawg mus tawm rooj li thiaj li txhob txwm mus thab yawg xwb, txij no mus mam tsis ua lawm. Ces niag tub ntawd muab niag uas xeeb ntxwv ntawd tsawm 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 txaus nkaus yuav muab ntaus no ces nws kuj thov thov thiab ces niag tub ntawd kuj tsis muab ntaus thiab. Ces xav hais tias txij li ntawd los nyaj uas niag Vam nws twb ntsib li ntawd lawm ces cov laus twb muab nws tsawm li ntawd lawm ces nyaj nws yuav tseg, nyaj nws yuav ris siab ris ntsws, nyaj nws yuav hloov siab hloov ntsws no na. Ces dua lub nyuag caij ntawd los mus txog rau thaum uas cov niag nroj nplej thiab nroj pob kws tab tom zoo dob zoo nthua zom zaws ces lawv rov maj npaum qub thiab lauj, ces lawv rov mus liaj mus teb ces tej hnub niag Vam kuj mus teb, tej hnub niag Vam kuj nyob hauv tsev rau qhov niag nyob los tsis tshua xam kha ces cov tub cov nyab lawv tsis tshua pub niag Vam ntawd nyob lawm ces lawv pheej muab yuam mus ua teb lawm thiab ces sib hloov nrog rau ib tug muam uas hlob Vam kiag ntawd no na. Ces nkawd ob nyuag nus muag ces pheej sib hloov, koj mus ib ob hnub kuv ho mus ib ob hnub, pheej ua li ntawd. Mas raws li niam thiab txiv lossis tej nyab tej tub lawv muab piav mas niag tub Vam ne niag tub tub nkeeg, mus ua teb ces ua tsis tsheej ib lub luag teb xam kha li lauj. Qhov twg fab ces nws khiav txav mus rau qhov do, qhov twg ho ntxhos los nws ho hla mus ua rau sab pem ces yeej kav liam li ntag. Thaum nws xav ua ces nws ua lwj ua liam li ntawd. Ho yog thaum nws ho tsis xav ua ces cia li khiav mus tsaj cav mus nce ntoo rau ub rau no, niam thiab txiv yeej hais tsis tau li no. Ces txawm pheej coj niag liam liam zoo li ntawd ces tej laus lawv qhuab qhia los lawv qhuab qhia tsis tau npaum na, coob coob cov me nyuam. Tiam sis mas tus ntawd ces yog ib tug uas coj nyuab qhia nyuab tshaj hlo, ces niam thiab txiv lawv yeej dhuav dhuav kawg nkaus tsis pom qab yuav cob tsis pom qab yuav qhia thiab ces ywj kav liam hais ntau los nws tseem qog thiab xwb. Ces tej laus ua teb sab sab los tsis khuam niag ntawd yuav los mus qog luj les thiab na. Ces cov laus npau npau ces kav liam, ces txawm muaj ib hnub ntawd yog txog thib uas niag Vam no thib nyob hauv tsev, nws tsis kam mus ces txawm cia tus muam mus teb ces nws nyob hauv tsev. Ces nyob rau hnub no mas nyob rau ntawm yawg nom hua tsev los niag me nyuam ntawd ces ho xav xav tuaj mus teb ces niag tub thiab niag nyab nkawd muaj coj tuaj mus teb lawm thiab. Ces tsuas tshuav uas yawg nom hua tib leeg nyob xwb ces hnub no niag tub Vam no tuaj soj ntag na. Tuaj soj niag yawg nom hua ntawd ntag lauj, nws tuaj soj nws yawg ntag no los mas. Ces nyob ntshe yuav txog li 10 moos rau 11 moos ya yuav tav su ntawd lawm rau tshav tshav kub lawm ntag. Ces yawg nom hua txawm uas hais tau nyuag thoob dej tuaj rau ntawm qhov nyuag maum kaum sab tim ntej no ces yawg nom hua nqa lub nyuag tog tuaj txawb rau ntawd thiab ces yawg nom hua txawm zaum ntawd da dej. Yawg nom hua txawm da dej ces tus niag tub uas Vam ntawd na, niag tsov tom dev dag li uas cov laus hais hais ntawd na, nws txawm cia li xyov, nws mus nqa tau ib co quav nyuj ib co quav npua coj los mus nchuav rau hauv uas yawg nom hua lub thoob dej ntawd. Ces yawg nom hua tus dig muag ces nws tsis pom ne yog, nws tsis pom ces yawg nom hua twb muab ntub tag ib ce ib lwm ces tseem pheej txhuam kauv pheej khawb ib ce no los mas. Ces niag tub Vam mam li muab cov quav nyuj thiab cov quav npua no do rau hauv, nchuav rau hauv lub thoob dej ces tsam no ces yawg nom hua khawb khawb thoob ib ce ces txawm hais cov dej ntawd los ywg coj los yaug no na. Tej laus thaud mas luag da dej luag da me me xwb na, zoo li nej cov hluas niam no yuav tas lawm tsheej niag maum phiab, yuav tas lawm tsheej niag ntav ka tham os. Luag da mas ib nyuag thoob loj ntawd xwb mas twb tseev luag da huv lawm na. Ces yawg nom hua hais kiag cov dej ntawd los ywg kiag ua cas, ywg kiag saum taub hau los mus ces hnov ua phua dhev, tsw quav nyuj tsw quav npua lawg xwb. O, ua cas cov dej no lub thoob no kuv twb muab yaug kuv mam li daus dej tuaj los sav, ua cas yuav mus liam tag npaum no li ne? Ces yawg txawm muab thoob niag ntawd nchuav pov tseg, ces rov qab maj mam xuas qhov ntawd mus rau hauv tsev, rov mus daus dua ib thoob tuaj, ces mam li tau thoob ntawd coj los mus ywg. Ywg huv tag ces yawg nom hua txawm los mus nyob zaum ziab tshav. Ces niag tub Vam ntawd na, qhov nws siab phem mas phem kawg kiag tiag, cas yuav xeeb txawm tau tus niag neeg zoo li ntawd. Yawg nom hua da dej tag ces niag no no ces yawg nom hua txawm hnav lub nyuag ris, tej laus thaud mas hais lo lus cuag li uas yuav hais lo lus tsis zoo mloog rau lawv na. Hnav lub nyuag ris, cov nyuag ris ntawd los yeej yog lawv xaws thiab xwb os, lub niag ris keem luv luv, peb Nplog mas peb hu tias lub niag ris xob no na. Txij li qaum hauv caug pem toj no, txij li ncej puab qhov nyuag ntuj pem no xwb. Ces nws zaum los xyov yog nws ho tsis nco saib thiab los xyov yog ua cas ces yawg txawm zaum ua tus niag nrhab ceg tsawv no ces niag tub Vam ntawd txawm cia li uas nqa ib tug me nyuam pas me me ces txawm cia li tuaj ntxig raws yawg lub ceg ris nram uas yawg qab ncej puab nram no mus tshum rau uas yawg nom hua ob ceg no na. Yawg nom hua xav tias, Ob, ntshe yus niag zaum nrhab ceg kus ntshe muaj yoov tej nkag xwb, ua cas nws ib nyuag qhaws ceg no dawm tus nyuag pas no lawm. Ces thaum dawm kiag tus pas no ces txawm hnov luag ib nyuag suab hev no, ces mam paub tau hais tias ntshe yog muaj neeg txhob txwm tuaj uas tshum nws saib tsis taus nws no na. Ces yawg nom hua mas cem hais tias, Tsov tom leej twg ua cas saib tsis taus kuv dig muag ua luaj li? No ces tsam no mas niag Vam twb khiav deb deb lawm os, ces niag Vam mas mus luag deb deb puag tod xwb. Ces luag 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 zoo siab ces tso tseg na. Ces ib nyuag tsam ntawd yawg nom hua zaum zaum nte nte tshav ntuj uas twb sov thoob ib ce, yawg nom hua txawm muab lub nyuag tsho coj los mus khuam rau ntawm uas ib qho nyuag laj kab sab tim no. Ces Nom Huas txawm yuav los muab lub tsho ntawd los hnav no ces ntshe niag Vam ntawd yeej paub yeej pom thaum uas yawg Nom Huas muab lub tsho tuaj mus nqha ziab tshav rau tid ntawd na. Ces niag Vam no cia li muab lub niag tsho ntawd xyov nws mus muab xuab rau quav nyuj los quav npua los quav aub qhov twg li. Ces yawg Nom Huas muab lub tsho ntawd coj los mus hnav ces ua yuv npuab nkaus rau nraub qaum nyuam qhuav ntxig tau ib sab tes rau sab tes tsho xwb ces tsw quav aub tsw quav npua lawg xwb, mloog ces lub niag tsho ntub ntsuav nplaum ntxias rau ntawm uas yawg tej nraub qaum tej xub pwg ntawd tag li. Ob, ua cas lub tsho no es muab khuam siab tag npaum no, tseem yuav los mus lo quav aub los quav npua tas li no thiab lauj, tsis tau tsho hnav thiab. Ces yawg rov qab tau da dej dua ib lwm no los mas, rau qhov lub niag tsho los lo tej niag quav aub quav npua ntawd ces muab coj los khwb rau yawg ces lo yawg tas lawm thiab los pob. Ces yawg rov tau da dej dua ib lwm thiab thaum no na. Ces yawg da lwm no ces yawg tsis muaj lub ris xob lub ris luv ntawd hloov lawm na. Ces yawg cia li ua zaum liab qab ces muab lub nyuag ris ntawd hle tso rau tom ib lub nyuag tog tom ib sab. Ces yawg cia li zaum liab qab ces ua khaws ceg li no ces cia li pheej daus dej ntawd coj los yaug tas zaj tas zog ces pheej plhws tej niag quav qaib quav npua ntawd. Ces tsam no ces ntshe raug niag Vam no siab dhau heev lawm na. Ces nws uv tsis tau ces nws nyob sab tim laj kab Vis Xees sab tim lub rooj vag tid ne, mas nws luj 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 ua qaub ua qais tid ces tsam no ces yawg uas Nom Huas mas nws tsuas yog dig muag xwb nws tsis laj ntsej los pob. Ces nws txawm hnov no na, nws txawm hnov ces nws yeej paub hais tias nws niag xeeb ntxwv Vam ntawd mas yeej keev keev thab nws dhau los lawm, yuav tsum niag niag tsov tom dag ntawd xwb. Ces tsam no ces yawg Nom Huas chim heev lauj, ua cas tej xeeb ntxwv no tsis tsim txiaj li, ua cas loj zus es liam zuj zus li, ua saib tsis taus yus tus laus. Ces yawg Nom Huas txawm tab cem rau ntag lauj, niag tsov tom dev dag twg saib tsis taus kuv tus laus mas, hnub no kuv dig muag mas lwm hnub nws dig muag mas nws tseem tshuab quav noj los mas, mas nws tseem txom nyem tshaj kuv li ntag, kom tsis muaj leej twg los hlub tsis muaj leej twg los tu, tsis muaj leej twg los hais mov rau nws noj kom nws noj quav li aub li npua li ntag. Yawg Nom Huas txawm pheej los cem li no rau. Ces ntshe thaum niag yawg Nom Huas pheej cem ua lwj ua liam li no na, ces ntshe niag uas tub Vam no na, nws hnov txog tej niag lus cem no ces nws txawm npau taws thiab los xyov yog ua cas. Ces nws cia li nqa tau ib co quav npua los xyov yog quav aub los xyov dab tsi li na, coj los do rau hauv uas yawg Nom Huas tais mov cov tub nyab lawv muab hais cia txawb rau pem txee ntawd. Ces cia li los muab cov niag quav npua quav aub ntawd los mus do rau yawg cov mov ces yawg tsawm tsawm txaus nte nte tshav ntuj sov ib ce ces yawg txawm tshaib plab ces yawg los mus muab yawg cov mov noj no, ua cas yawg cov mov es tsw quav npua tsw quav aub lawg xwb noj tsis taus li. Noj tsawg diav los cas zoo li tsw iab qhoob nkag plaws tom qab xwb, ntshe cov mov no los tsis zoo noj lawm thiab ces kav liam lauj. Ces yawg Nom Huas ces cia li laib yoo su tsis laib su noj na. Yoo ib tsam tsaus ntuj tub nyab lawv los txog ces yawg Nom Huas txawm muab piav qhia cov tub nyab hais tias, ua cas nej cov dej saum thoob saud puas yog dej huv? Ub, dej huv ho, ris los cia rau koj tag kis no xwb, yeej yog ris tshiab tshiab tom hav dej los ntag es muaj dab tsi? Ces thiaj muab piav li puas tas kuv piav yawg Nom Huas da dej es muaj quav npua quav nyuj sib xyaw daws rau yawg yaug taub hau ntawd no. Ces cov tub nyab los muab xyuas tej thoob dej tej los huv si li tsis muaj dab tsi. Xyuas nej tais mov thiab soj, ua cas kuv noj es zoo li tsis thooj mov li, yog nej ua dab tsi rau kuv noj? Muab tais mov los xyuas ntuj, qa xua qa pob kws, qa av qa xuab zeb, ub no ces pawg pes lug twb yuav npaum li cov mov uas lawv muab qee cia rau yawg Nom Huas ntawd thiab. Ces yawg Nom Huas tus tub muab xyuas kiag tseeb tseeb li no ces thiaj hais rau tus nyab hais tias, koj yeej hais cov zoo no cia rau txiv noj los yog ua cas? Ua rau nkawd ob niam txiv twb yuav sib phiv thiab no. Ces tus nyab hais tias, tsis yog na, kuv qee zoo zoo ntag, hais zoo zoo ntag, kuv yeej hais kiag rau lub tais koj ces kuv muab kiag lub phaj ntawd khwb ntag lauj. Mas ntuj nyob saud av nyob hauv lauj, kuv ces yuav ua li cas los kuv ua li ntag, kuv mas dawb huv, Kuv txiv tiag tiag, kuv tsis hlub thiab kuv yuav mus hlub leej twg? Ces tus tub thiab tus nyab nkawd txawm sib ceg ces tus yawg Nom Huas thiaj tias, Me tub, me nyab, txhob sib ceg os. Tsis yog kuv yuav muab lub txim rau neb thiab, kuv xav kom neb pab xyuas seb yog li cas xwb. Tus neeg no mas nws txhob txwm tuaj rau kuv ib hnub no nkaus na. Thaum kuv da dej ces nws yeej ua los lawm, los txog rau thaum kuv noj mov los nws yeej ua li koj rau kuv mas. Tus neeg no yuav tsis yog tus deb, yuav tsis yog tus kem qhov twg na, yeej yog tib tug yav tas los uas pheej ua rau kuv ntawd xwb ntag. Mas tus neeg no mas kuv tsis zam txim rau nws lawm na, hais rau neb ua tub ua nyab paub. Ib hnub twg tag kuv lawm ces nws yuav paub xwb, nws yuav ntsib kev txom nyem xwb ntag. Ua cas es tej me tub me nyuam tsim txiaj hlo, yug tau xeeb leej xeeb ntxwv los, teb cov niag zoo li no xwb mas tsis muaj kev cia siab li lauj. Seb neb ob tug yau seb neb hais cas xwb, kuv mas kuv chim heev li lawm, kuv tsis txaus siab li lawm ntag. Tsam no tus tub nkag siab kiag hais tias yog niag tij laug niag tub Vam xwb. Ces tsam no na, tus tub thiaj hais rau tus txiv yawg Nom Huas tias, Txiv, kuv nkag siab qhov koj hais lawm, tiam sis seb koj ua txiv koj nyiam li cas xwb. Kuv xav hais tias yog pheej tsis hais kom muaj chaw txawb chaw rau ces nws yeej pheej yuav ua mus tsis tseg, ces seb koj hais cas. Ces tsam no ces tus yawg Nom Huas tias, Puas chawj, hais los tsam tej tub tej nyab luag tsis nkag siab ces luag ho yuav khaws ntxub kuv thiab, kav liam puas chawj. Tej zaum tiam tag los kuv muaj kuv kev npam thiab ces kav liam los mas, tsuav nws ho khuv ua. Ces cem cem li ntawd tag ces cia li tsum no na. Ces txij ntua li ntawd los ces tus tub thiab tus nyab yau uas yog tus nrog yawg Nom Huas nyob no na, thiaj li cem cem rau cov niag me nyuam hais tias kom lawv yuav tsum ib tug thiab ob tug mas nrog yawg nyob hauv tsev tas mus li. Es yawg nyob los kom nrog yawg nyob, yawg mus qhov twg los kom nrog nraim yawg tuav yawg tes. Ces txij li ntawd los na, lawv txawm tsis pub cov me nyuam no mus teb tag thiab ces pheej nrog yawg Nom Huas nyob keeb nraim yawg Nom Huas rau ub rau no, nyob tawm xyoo ntawd los rau xyoo qab no ces yawg Nom Huas muaj muaj mob thiab ces yawg Nom Huas txawm tuag lawm. Ces yawg Nom Huas tuag tag ntshe tsuas muaj li ib xyoos los mus rau ob xyoos tom qab no xwb os. Ces niag ua niam no tub Vam no twb plim suab plho lawm na. Thaum no na, ntshe yuav muaj li 13 14 xyoos zaj ntawd lawm lauj. Ces twb txawj txawj mus rau ziav nas, txawj txawj mus tua nas lawm no ne. Ces nws txawm mus rau tau ib co ziav nas rau puag tom lawv cov niag teb pob kws sab kwj ha sab tod. Sab niag tod mas muaj tej niag hav mos txhov txuam xyaw daws rau tej niag hav zab zis, rau tej niag hav tsawb, mas muaj muaj nas kauv tag kev na. Ces yawg txawm mus rau tau cov ziav nas ntawd ces nas noj heev lauj. Ces yawg thiab yawg ib tug kwv, nkawd ob tug me kwv tij nkawd txawm mus tua cov ziav nas ntawd. Tus kwv tua rau theem nram hav, tus tij laug uas yog Vam ntawd mus tua rau theem pem toj. Tiam sis yeej sib ze rwb rawv, yam nrug deb los tsuas deb li ib lub quav tsev xwb. Ces nkawd twb nyias yeej tua tua nyias yeej hnov hneev nrov tuj tawb tuj tawb thiab yeej hnov nas quaj txij txij txej txej ib nyuag tsam, ntshe twb yuav txog li ntawm uas 9 moos tej ntawd yav tsaus ntuj lawm. Ces niag tub Vam no xyov nws ua nws li cas, ces nws rab hneev ntawd na, txoj hlua txawm tu. Xyov yog txoj hlua hneev yeej qub lawm thiab los xyov yog ua cas, ces teb tu los mus ces ib tog ntawd cia li ya los mus nplawm rau yawg sab qhov muag sab xis ntawd. Ces ua rau yawg sab qhov muag sab xis es sab tsom tua nas ntawd na, ua nws tawg plaws ntag no na. Ces yawg quaj las qhov ntawd ntag lauj, quaj las qhov ntawd ces niag kwv mam li nce mus txog ces yawg ces zaum tib pob qhov muag ntshav liab pes vog, qhov muag ces sau tag. Ib nyuag tsam ntawd nkawd maj mam sib thiaj los txog rau tim no ces yawg sab qhov muag ntawd ces mob heev lauj, ncu nco ces o tib sab liab ploog, daim tawv muag mas tib daim ci tshiav tuaj lawm ntag. Ces tsam no los nyob nyob rau tim tsev teb no ces mob heev lawm, tsam ib ntsis haj yam mus tsis tau ces mus tsev lauj. Ob niag kwv tij txawm tawm tsau ces txawm maub qhov ntawd los tsev. Los txog tsev ces los quaj ib pluag rau niam thiab txiv ces niam thiab txiv hais tias ua cas tsis xyuam xim, cov hlua hneev no twb nyuam qhuav ua tshiab tshiab xwb cas ho tu tau. tsis paub li, tu los ces teb nplawm tog no ces mob dhau heev lawm. Niam thiab txiv muab saib ces lub qhov muag ces yeej tawg lawm, lub qhov muag yeej pais tag lawm, ces tshuav tib sab sab laug ntawd lawm xwb lauj. Tsis hais tias tsum thiab lauj, zoo sab tod los ces tshuav sab laug xwb los nws niag tawv tawv ne, ces nws yeej pheej mus rau ziav nas rau qab teb qaum teb, rau tej khuab roob khuab hav ces pheej coj tus niag kwv nkawd pheej mus tua. Ces tua tua ces nkawd ho mus rau ziav ncaj rau pem ib qho nyuag teb ua roob zeb roob tsuas sib xyaw daws nrog rau hav zoov. Ces muaj muaj cov nyuag uas nas ntsooj ntawd na yom, muaj muaj nas ntsooj tuaj noj thiab ces nkawd ob tug nyuag kwv tij nkawd txawm mus tua ces hmo no ces txawm muab rab phom kej rau uas niag tub Vam ntawd, ho nyuag kwv ces yuav rab hneev taub xwb. Nkawd mus zov tua ziav hmo no ces cov ntsooj mas tuaj ib nyuag lig zog na, ces tej nas kauv nas tsuag mas yeej tuaj tuaj lawm tiam sis mas ntsooj tsis tau tuaj ces yeej tsis tau tua li. Txawm nyob nyob ntev loo ib nyuag tsam ntawd ntshe yuav poob rau zaj 8 moos tawm ze rau 9 moos cheeb tsam ntawd lauj. Ces ntsooj tuaj no na, ces yawg txawm tua ib phom ces niag tawg kej xwb tsis nrov. Tawg kej xwb tus ntsooj khiav rov qab lawm ces yawg txawm muab xyuas cas zoo li cov tshuaj los twb ho muab noj lawm thiab, zoo li lub kej twb mus noj cov tshuaj tiam sis mas hlawv tsis tau cig kom nrov na. Ces tsam no ces yawg txawm cia li uas muab tshuaj los nchuav ntxiv rau no na. Muab tshuaj los nchuav ntxiv rau ces tham mab das mas nws yeej muaj nws lub nyuag plav me me luv luv ntawd yeem ib nyuag plav ib nyuag plav xwb os. Tiam sis yawg txawm muab cov tshuaj rov qab los ntxiv rau ces yawg nchuav tau ib plav thiab ib qab plav no na. Ces cov tshuaj ces lawm ntau lauj, ces hli cov tshuaj tag rau ces muab rov qab tswj cov ntxheb xyoob pem rov los ntxiv rau ces ceev heev lawm na npam no na. Ces cov tshuaj los ntau, qhov tswm pem los, tsam no thaum xub thawj tswm mas tswm lub uas ntxheb xyoob thaiv tshuaj tag ces tso suab mas ho tso uas lub ntxheb xyoob thaiv suab ces tswm ob tom no mas yus tswm thawj tom mas ceev tsawv tiam sis tom tom qab ces phab vaj txog xwb. Ces npam no nws ces ua tib npag lawg ob lub ntxheb xyoob ntawd los mus ces nws siv zog ces yeej tswm tau ceev, thiab tsis tag ntawd nws yeej ntxiv tshuaj rau ces cov tshuaj uas nyob rau hauv los tej zaum yeej kub hnyiab tsis tau tas thiab ces nws muab ntxiv rau ntau heev lawm lauj, ces rov los kej rau ces rov nyob, nyob ib nyuag pliag zog ntshe muaj li kaum tawm los rau 20 nas this xwb lauj, ces ntsooj rov tuaj ntag na. Teb tug ntsooj teb tuaj hwj txwv tshee mus nyoos tuaj tib tug qab plab dawb paug ntag, kwv tw suab yig tuaj ntag lauj. Tsam no ces yawg tsom qos qoos rau tua taub hau xwb no, yog tua yav cev mas lwj tais tsis tau noj. Ces yawg txawm tua no na, tsuas pom thaum teb phom cig plaws xwb yeej tsis pom tom lub ziav li lawm lauj. Xyov raug nas tsis raug tsis paub li ces thooj txhij tam sim ces cig plaws ntawm qhov muag xwb ces yawg ntxeev hlo qhov ntawd los rau hauv uas qab pob zeb, ua yawg zaum ib nyuag theem siab thiab lawm ntshe txij ib ncav tes no rau saud thiab no na. Ces yawg cia li nrov ruag saud los rau hauv no ces yawg tus kwv nyob rau sab tom ntej uas thooj pob zeb ntawd ntis kem ib nyuag qho luaj li ib lub chav tsev no rau sab tod. Ces tus kwv yeej hnov poob nrov kig kloog rau hauv ces yeej hnov nroo nroo no na, yeej hnov nroo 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 ces tus kwv xav zoj ab, ib tsam phom lam thim lossis yawg lam mus mos ntsooj li cas yawg lam poob qab zeb li cas. Ces tus kwv mam li tso qhov zov ziav nas sab tod tseg ces tus kwv mam lug sab tod los txog. Los txog kab teeb rau tim qhov chaw tid ua cas pawv du lug tsis pom niag tij laug Vam ntawd lawm. Ces ntsia rau tim lub qab pob zeb qhov chaw ncaj ncaj qhov yawg zaum saud los rau hauv ntawd na, pom lub niag teeb nyem cig liab pliv hauv qab zeb hauv tuaj. Ces niag kwv txawm hu ob peb suab hais tias Vam, Vam no los ntsiag to, tsis hnov teb. Ces niag kwv txawm hla tsuag tsuag hla tsuag tsuag cov pob zeb ntawd los txog ntua rau ntawd, ces niag tij laug Vam ces ua yuv pw tib tug ntxeev tiaj kus rau ntawd ho qhov ncauj rua u, ua pa ntshuj ntshiv ntsej muag ces ntshav li ntshav thiab xwb lauj. Ntxij kiag lub niag pob muag no rau saum pob kub no ces zoo li plaub hau los ua quav miv tas, zoo li raug hlawv tas, pob kub ces dub nciab ho txij nkaus li lub qab qhov muag los rau hauv ob sab plhu rau pob tsaig no ces ntshav ces liab pes vog xwb ntag na. Ces niag kwv ntshai thiab lauj, tsawv nkaus tes, Tij laug, kuv ua cas rau koj, raug koj qhov twg thiab? Ces Vam hais lus yau yau hais tias, Raug kuv ntsej muag xwb os, kuv qhov muag tawg tas lawm thiab lauj. Ces ob me kwv tij sib thiaj qhov nyuag ntawd los poob rau theem tus hauv no, hauv no ces yog nkawd qhov nyuag chaw nyob chaw pw ntag, tiam sis mas nkawd tsis tau rauv taws li na, nkawd tsuas ev tej niag mov noj tej tuaj txawb twj ywm rau hauv xwb os. Tsis paub yuav ua cas, ces tsam no niag kwv thiaj li hais rau niag uas tij laug Vam ntawd hais tias, Zoo no lawm ces koj nyob twj ywm no na, tso kuv rauv taws rau koj nyob twj ywm no es kuv khiav rov qab mus rau puag nram tsev tso mus hais niam thiab txiv thiab tej kwv tij sawv daws tuaj tso mam coj koj mus tsev. Ces niag tij laug Vam tsis kam na, niag tij laug Vam tias, Ub, txhob ua ntawd, koj mus lawm es kuv dig muag tsum no kuv tsis tau luag, yog mus ces wb ob leeg maj mam sib thiaj mus xwb, yog tsis mus ces wb ob leeg nyob kom kaj ntug tso. Ces niag kwv xav xav tsaus ntuj thiab tej niag kev ntawd los kev mus yos hav zoov xwb ces yog maub los mus ces ntshe nyuaj heev thiab ces kav liam, kaj ntug los cia kaj ntug tso, yuav los mam los. Ces nkawd ob tug nyuag kwv tij ces nkawd txawm cia li lam nyob rau pem mas hmo no ces Vam mas ntsaj kuj nkhoos ib hmos nkaus. Tej niag xwb qwb tej niag xub pwg nraub qaum ntawd los poob puag saud los tsoo hauv no ces yeej to cuag tsi yeej sab sab thiab ces Vam mas tshuav siav xwb. Nyob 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 hmo ntawd kaj ntug tus kwv mas yeej tsis tau ib tug dab ntub luaj cas li os. Ces mam li maj mam sib thiaj sib thiaj qhov nyuag ntawd los txog rau pem nram lawv nyuag daim qub teb nram no ces lawv daim teb ntawd mas lawv tseem tuaj ua ib nyuag nrab ntawd rau sab tod ua pob kws nplaum no na. Ces lawv ho tseem tuaj tuaj thiab ces lub tsev teb kuj tseem ho tseem tshiab khiv thiab ces muab niag tij laug Vam ntawd pov rau ntawm lub niag tsev teb ntawd ces tus niag kwv thiaj li los tsev los hais rau niam thiab txiv kwv tij sawv daws ces lawv thiaj mus muab niag Vam ntawd kwv los tsev no na. Muab niag Vam ntawd kwv los txog tsev ces yeej tsis zoo yuav li lawm no los mas mam li los nrhiav tshuaj rau ces kho zoo qhov los tshuav qhov, kho zoo qhov los tshuav qhov. Tej niag nraub qaum xub pwg uas nws poob puag saud los tsoo hauv tej no los niam voos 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 mob mob mas o ua phob vog pes daws tuaj mus thiab xwb. Ces tsam no ces kho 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 niag tub Vam no los mus ntshe tau muaj ib hlis nkaus na, ces yeej tsis txawj zoo tu qab li. Ces niag tub Vam no npau npau siav ces nws pheej cem tias nws ces kawg tuag xwb, nws tsis ua neeg nyob li lawm. Ua neeg nyob los yeej tsis zoo dab tsi, niag dig muag tsum no yuav ua cas ua neeg nyob mus txog hnub tuag. Mas kom txhob muab muab tshuaj rau, cia kom niag Vam no nws ntoog nws kom nws tuag nws mus nws thiaj dim txoj niag kev txom nyem no. Nws pheej cem nws, nws pheej uas yws nws tas zaj tas zog li ntawd ces tsam no cov niag laus thiaj li pheej cem rau niag Vam no hais tias thaum ub koj pheej ua saib tsis taus yawg, koj pheej thab thab yawg, koj pheej ua rau yawg os. Tsam no koj paub hais tias dig muag es nyuaj npaum cas lawm los pom. Thaum ntawd yawg dig muag los tseem muaj sawv daws hlub lawm, yawg twb tsis mob qhov twg zoo li koj. Koj no qhov muag los dig tag, mob los mob ub mob no. Tsam no quav zis koj twb tawm tsis tau mus tso lawm thiab, koj ces pw tsau quav tsau zis xwb. Ces tej laus hais tias kom tsis txhob ua saib tsis taus tej neeg dig muag, tej neeg sib ncaug, tej neeg tu tes tu taw, tej neeg xiam oo qhab, tej neeg phib kas. Tsuas nrog koj saib tsis taus ces ntshe koj npam lawm lauj Vam lauj. Lawv cem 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 rau los niag tub Vam no ces quaj dhim dhim dhum dhum, kuv yuav tuag xwb, kuv tsis ua neeg nyob li lawm ntag. Mas nws yeej pheej hais nws tas zaj tas zog li ntawd os. Txawm nyob dua ntawd los tsis muaj pes tsawg hnub ces niag tub Vam no ntshe nws tej niag mob ntawd huam mus rau nws lub nrog cev thiab. Tsis tag li ntawd los tej zaum nws yeej muaj nws txoj niag kev npam uas nws txhob txwm tsim nws yawg ntawd thiab. Ces ib qho txhub rau ib qho thiab ces kho kho ces niag Vam no tsis zoo ces niag Vam no cia li tuag no na. Ces niag Vam tuag tas ces tej laus thiaj li cem cem rau tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv hais tias kom tseg kiag txoj kev uas pom luag saib luag tsis taus, saib luag zoo tsis thooj teb tsis xwm chaw, txhob txwm ua lwj ua liam rau luag ces zoo li Vam ntag lauj, nej twb pom Vam lawm los tsis pom. Pheej cem no rau tej hluas kom tej hluas ho ras txog tias yuav tsum saib taus tus neeg dig muag los npab tu ceg tej ntawd tsis txhob lam tau lam hais lus, saib tsis taus luag tsis txhob lam tau lam ua yam saib tsis taus luag. Txog rau thaum kawg ces yus pheej yuav raug zoo yam txom nyem tshaj li luag los muaj ib yam li tus tub Vam ntawd no na. Zaj no los muab tham rau sawv daws mloog xwb, qhov twg yog los khaws coj mus siv nyob rau hauv nyias lub neej, coj mus nthe rau nyias tej me tub me nyuam. Qhov twg tsis yog tsis muaj qab hau dab tsi no los xam hais tias yog txoj niag kev mloog laug caij laug nyoog xwb no na. Es muab mloog tas ces tso pov tseg mus, tsis txhob coj mus ua kev cwb nyeej ua plaub ua ntug piv zias rau ib leej tug twg. Kuv tham los ua li hais ntawd, kuv cov tsis noj nkaub tuav npe tej npe no los tsuas yog kuv lam muab npe sab tod coj los mus tis rau kom kuv xwv zoo tham ho nej mloog los nej nkag siab xwb. Txawm muaj qhov twg muab tham tom ntej tom qab yuam kev tshuav los tsoom mloog sawv daws nej zam txim pub rau kuv tus tham thiab na. Es thaum kawg no thov foom kom nej sawv daws txhua leej txhua tus mloog tas los ntsib kev noj qab nyob zoo. Es peb mam sib ntsib thiab sib cog mloog nyob rau zaj tshiab tom ntej no. Ua tsaug ntau na.